Categoría Solista Improvisación Adulto 1, edad de 25 a 29 años. Tercer lugar.